Certo che ascema, sei fuori, a salire non ci penso neanche, per me mi cade addosso Ecco, bravo, già lì è meglio Qua non puoi cadere, via, lasciala andare E allora, è una cazzata Non puoi fare anche senza nessuno lì, dai Adesso perché l'enda giù Ma quel coso qui appena piove te lo posso Ma certo, ma è una cazzata così, eh E' la classica storia dei leoni questa Ci voleva un coso Troppo piccolo E' troppo piccolo Eh però non devi tenere i freni, eh, lasciala, lasciala, lasciala E via, guardalo lì Che quasi si sbizzarisce No, lui deve provare il passaggio nuovo, ascolta Se tutti facciamo questo è inutile No, lui deve provare il passaggio nuovo, ascolta Allora, lui deve provare il passaggio nuovo, ascolta E' più difficile essere quando passaggio No, lui deve provare il passaggio nuovo, ascolta Allora E ma dopo lo facciamo salire Se no lo faccio mi dice che l'ha fatto prima lui Sennò lo faccio mi dice che l'ha fatto prima lui a zero a zero la vedo difficile a zero devi fare da qua bastardo mi ha fermato il davanti mi ha fregato il davanti che cazzate che facciamo veramente peggio siamo peggio